Ŋun lihiri ma ŋɔ di daa gari a bɔri ma yɛn di fiila ti sokam zaa ŋun kam ku lihiri ma ŋɔ. Tuuli a bɔri ma m-mali movie premiere on the 21st kula goli ŋɔ ni, goli ŋɔ ka a bɔri ma m-mali li. Ka n suhiri Dagbaŋ zaa bee ka n ku suhiri sokam zaa ni salonim yina nti nya a bɔri mahim o ni yɛn zaŋ movie challenge m ma movie challenge ŋɔ n-zaŋ wuhi zamaatu shɛm. Di misi laa dee maa competition movie n-nyɛ li. Di na ʒini pun beni Dagbanli sinii ni pili di na ʒini beni. This is the first time ka actors yina ni bɛ ti niŋ competition ŋun sinii mali yaa bee ŋun sinii story viɛla bee ŋun kpaŋdi o maŋ biɛhigu maa puuni. Di zuɣu ka n ku zaani ka yɛri Abɔrima Nation fans maa zaa, sokam zaa ŋun kam yu Abɔrima sinii since ti piligu la hali zaŋ kana hali ni zuŋɔ, ŋun kam zaa doli Abɔrima film, n suhiri sokam zaa ni niriba maa yina in numbers Pikona Gardens ka ti zaŋ m ma movie challenge ŋɔ zaŋ wuhi dunia zaa. Ti na ʒini pun niŋ li but this is the first time Dagbaŋ active ni pili. Dagbaŋ active ni pili ŋɔ n na nyɛ first time actors ni yɛn ti ŋmɛ sabila ti taba ti yɛn ŋmaala sinii nim nyaŋ taba eh, ka n pa zani kpe ka yɛn zaŋ warning n ti maybe ka yɛn zaŋ warning n ti bloggers mini radio presenters bɛ malila bɛ aibi shɛŋa lala aibi nim maa ka di timsi timsa ba ka niriba pam bi lihiri nyari li ba ti man sani Man lihiri li mi ka di nyɛ tubitali zamba. Bloggers mini radio presenters pam. Ti ni yɛri ŋɔ radio presenters galisiya Dagbaŋ ŋɔ ka bloggers galisi Dagbaŋ ŋɔ. Ba ti malila one problem. A bɔri maa din viɛli shɛli din yɛn yina n-ti ti o bukaata ni liɣiri la, ayi bɛ pam beni bɛ bɛn yɛli di yɛltɔɣa. A bi gbaai. A bɔri mahim din viɛla din yɛn yina ti kɔhi baŋsim shɛli a bɔri mahim ni ʒira n-yɛn zaŋ ti dunia zaa ka bɛ di di daanfaani. Blogger so bee n-kpuɣi li, radio presenter so bee n-ʒini o station n-discuss li, bɛ daa mi binshɛɣu. Bɛ boli a bɔri mahim n-yab dakpim yiŋa din ŋuna a ni nya saami gba ku tooi dihi ba. Lala n-nyɛ li. A bɔri maa din be yi yina ban yɛn kpuɣili yɛn yɛli li di yɛn ŋmanila kaman binshɛɣu but ka ti ti yina n bɔri ni ti wuhi tab baŋsim kaman sinii n yɛn chɛ ka filim biɛri stɔpi Dagbaŋ but din ŋuna ka niriba pam bi yɛri li bozuɣu ti tooni chandi a bɔri maa tooni chandi n biɛra bee ti tooni chandi n biɛra fans maa zaa in general n bo n faŋa ti puhiya pam ka paɣaya ti ku tooi lihi ʒɛm i support shɛli yin zaŋ ti ti Dagbaŋ ŋɔ yili yiindiba ŋun kam zaa yi ni yila ti mi i tabi sɔŋ ni nyɛ shɛli zaŋ tiba but movie industry maa puuni taali bo ka ti tumiya ti niŋdi premier nim pam but most i bi kanna di puuni i bi kanna di puuni yila konko n bɛ Dagbaŋ ka daa ti bi kpaŋdi ti maŋa i bi lihi Nigerians ni supportiri bi artist nim mini bi actors shɛm to ti na kuli niŋdi ka di bi viɛla doli ti ti ni niŋ zaɣ maŋli maa zaŋ ti a maka n ŋɔ ka fans bee maka bee Israel bee other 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 artist nim maka n ŋɔ ka bi zaa start because ti nyɛla day one bi zaa ni start shɛm So n-ka so m-pa yili yina ka za o naba ahi zuɣu ka di pa ni Pikona Gardens ka o zaŋ start o yila. So timiya ti zaa, Dagbaŋ actors timiya ti zaa ka ti tum din viɛla n-zaŋ ti dunia zaa. Fans maa, ti puhiya pam ka paɣi yi ni sɔŋdi ti shɛli maa, ti paɣiya, yi ni sɔŋdi Northern artist shɛli maa, ti paɣiya. Baa zomiya Naawuni. M balindiya mi n-zaŋli tiri n Duuma Naawuni. Yi ni zaŋ yi support shɛli ni yɛ shɛli yi ni zaŋ wuhiri ma n zaŋ sɔŋ ti Dagbaŋ yɛli yiini maa shɛm maa, zaŋ yi lala support maa n supporti Northern actors gba ka ti gba zooi, ka ti gba zooi ka gba chaŋ tooni. Mari tu ni nyarita ka ti duhiri loori nima ka nyarita ka ti gba be luɣ shɛli polo din viɛla. Ba yi support yi kani, naanzu ti bɛn ku dunia bukaata ti yɛn kpimi bahi yoli. Ba zoomiya Naawuni, tabimiya Abɔrɔmaha Nation fans ka ti zooi. N last yɛltɔɣa shɛli ni yɛn yɛli, n yɛrila yɛltɔɣili ŋɔ maa zaŋ zaŋ ti Dagbaŋ actors nangban yini. Mani lihiri actors ti problem. Actors ti mali zamba pam. Lala zamba maa ka di kpee kani. Bɔhim ma ni wula ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. Movie challenge ŋɔ ni yina ka ti zaa niŋdi li halli ka days maa di kpalila salima daba anahi ka kpalim maa bɔri maa 11 days. Actor ŋuni n yina. n-ti yɛri di yɛltɔɣa bee actor ŋuni yina ti kpaŋsiri niriba fans maa zaa ni bɛ yimna ti bɛ yimna n-ti niŋdi binyɛhiri ŋuni lee ŋmaari promotion video Dagbaŋ actor ni pili kamani zuŋɔ 33 years or 34 years like ni mili shɛm bala but tin pili ha zaŋ kana ha zuɣu efforts din sani ka actors ki kpuɣi n yɛri di yɛltɔɣa i bi yɛli di yɛltɔɣa so ŋɔ hasara n bala bee din sani n bala so chɛla yi lahi jɛlinsi maa ka chɛ yi lahi pukpariŋ maa ka chɛ yi lahi zamba maa ka yina ti sɔŋ northern actors yi maŋmaŋ bela di puuni Pushimiya niriba maa ka bɛ kana ti nya yi works nim maa lala tuma maa din ni tooi sɔŋ ba gba. Ti mini ya zaa n-tumdi tuun yinga maa. So bɔzuɣu ka yi bi yɛri di yɛltɔɣa bee bɔzuɣu ka yi bi fuɣisiri niriba yɛli di yɛltɔɣa? Yi ŋun ŋmaai video n-yɛli ti bini ŋɔ yɛltɔɣa yi yimina ti yɛli ka ti nya. To a yi ka baŋsim ka shɛba mali baŋsim yi ni tuhiriya ba. So actors maa n yɛrila yi pirigi ban fɔn fɔn ʒiya ka fɔn ʒiya maa. Man yɛriya mi yi kana di viɛla yi bi support yi bi lahi sɔŋ ti di viɛla. Biɛɣu ni ku neeri maa, so gba din yɛn kana. Yi bi yɛli di yɛtɔɣa, din dinya. Yi yɛli di yɛtɔɣa, din sɔŋya. Ma ni ku mali yɛtɔɣa shɛli ni zaŋ ti ya m-bala. Sapɔtimiya m ma movie challenge. A yi chaŋ Picona Gardens, ti baanim maa zani maani. Bɛ ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, zomiya Naawuni, yɛliya ma Naawuni zuɣu, actor ŋuni ka yi nya ka o yɛli di yɛtɔɣa? Sapɔtimiya Salman, sapɔtimiya Abɔrmaham, ŋuni lee yɛli di yɛtɔɣa? Ka yi pili hal ni zuŋɔ maa, paɣimiya ti, m pɔri Naawuni, paɣimiya ti, Naawuni ti kpaŋ ti maŋ pam. Ti niŋ fuɣisi ka industry maa bi yɛri di yɛltɔɣa maa. Ti mala traffics, ti yɛn yina ni ti sinii, ti mala ti ni yɛrili shɛm ka niriba maa niŋ ready gulli. Yi bi nya gballi niriba ni daa kana shɛm. So yi sɔŋ ti di viɛla, yi bi sɔŋ ti di lahi viɛla. Ba man yɛrilimi ti yi zaa, actors in general, yi bi sɔŋ ti. Din di yi pirigili, man ni bɔri ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bala. So m puhiya pam ka paɣi 21st this month ŋɔ, sokam zaa kamina Picona Gardens, Abɔrmahima Movie Challenge ka yi support ka di chaŋ tooni. M paɣiya. Salamu alaikum.